الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي أخرجه من السماوات حتى سدرة المنتهى. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وزين الأصفياء سيدنا محمد المجتبى وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم اللقاء، أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد، أول ما يحاسب به العبد الصلاة. إن قبلت قبلت سائر عمله، وإن ردت ردت سائر عمله، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus akhina fillah Al Ustaz Muhammad Jauhari, dan juga tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT atau ketua RW atau yang mewakilinya, hadirin wal hadirat jamaah majelis Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini perkumpulan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mengundang rahmat Allah Subhanahu wa taala, yang menyebabkan kita nanti berkumpul dengan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya. Amin, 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah taala selalu memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur, diberikannya kesehatan, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul, sama-sama kita mentakzim, membesarkan peringatan Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah sendiri pun juga memperingati Isra Mi'rajnya junjungan kita Nabi ini, yaitu di dalam Al-Quran yang dibaca oleh qari kita tadi, mulai daripada subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu adalah cerita Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikisahkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Maka wajib kita percaya dengan cerita ini, walaupun kada masuk akal. Sebab kalau kita pikirkan pala bulah lawan akal kita, kada kawa dipikirakan kita aja sudah. Akal kita kada sampai. Karena perjalanannya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sangat singkat dan sesingkat-singkatnya. Ada ulama yang berpendapat belum dingin lagi, masih panas lagi kaguringan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sudah sampai Nabi kita ke Makkah pulang. Padahal perjalanannya mulai daripada Masjidil Haram terus ke Masjidil Aqsa, beberapa kali singgah di situ, sampai ke atas langit, sampai sembahyang berjamaah lawan dengan para malaikat-malaikat Allah di Masjidil Aqsa, kemudian pulang sampai ke langit pertama, kedua, ketiga, sampai ke Sidratil Muntaha, bertemu lawan Allah Subhanahu wa taala. Ini perjalanan yang sangat jauh. Wajar haja bubuhan Abu Jahal, Abu Lahab, pun Abu Janda bahari kada percaya. Kenapa ya? Karena mereka memikirakan lawan akal. Aku, ujar Mut'im bin Adi, suah jua ke Masjid Aqsa itu. Sabulan perjalanan bulik, sabulan perjalanan berangkat, sabulan perjalanan bulik. Jauh. Apalagi bahari kadada pesawat. Jadi urang jahiliyah bahari, para sahabat-sahabat dahulu kada kawa mikirakan. Kecuali imannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, karena dia yakin ini adalah Allah nang memperjalankan. Amun Allah nang memperjalanakan, kaya samut tu pulang badiam di dalam kupiah. Ya lah, lalu kita handak ke Jakarta misalnya, sorenya berangkat, paginya kita bulik. Lalu samut kaluar daripada kupiah tadi, bakisah inya sakampungan. Eh, aku ka Jakarta, aku ka Monas, tahulah sumalam bajalanan, ujar buhannya, bubungulan ikam. Pabila tulak? Tadi sore aku berangkat, subuh tadi datang dah ke sini ka Banjar sudah. Kada percaya urang, kanapa ya? Karena mereka memikirakan akal lawan akalnya. Makanya Allah Ta'ala mulai ayat tentang Isra Mi'raj itu dengan subhanalladzi, subhanallah. Karena bila kita melihat sesuatu nang di luar akal kita, kita ucapkan subhanallah, masya Allah. Artinya kada kawa memikirakan kita, tasarah Allah Ta'ala aja lagi. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita ceritakan cerita Isra Mi'raj ini daripada awalnya sampai akhirnya, insya Allah 2 hari kada tuntung kita. Ya, tapi ini kita mengambil barakah aja barataan kita. Mengisahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini, yakin kita dapat barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ujar di dalam kitab Manaqib disebutkan, "Inda dzikril aulia tanzilur rahmat." Ketika kita mengisahkan para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengisahkan Syekh Abdul Qadir Jailani, mengisahkan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, mengisahkan guru kita Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Manaqib Guru Sekumpul nang dibaca guru tadi, nang kita hauli pada malam hari ini, siapa pun walinya bila kita baca, Allah akan menurunkan rahmat kepada yang membaca dan yang hadir mendengarakannya. Itu ujar ulama mengisahkan wali. Apalagi kita mengisahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan dapat barakah kita barataan, sehingga komplek kita aman, tentram, sehat barataan. Terutama kita musim-musim nang kaya ini minta sehat supaya dihindarkan daripada bala musibah macam-macam. Nah, karena di antara kita menghalang atau kita ini menghentikan daripada ujian, daripada bala Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, ya, di antaranya kita mengadakan acara nang kaya ini nih. Hakikatnya kita pian bila kita membaca maulid Nabi kita, mengisahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakikatnya kita adalah maundang Rasulullah ke komplek kita. Makanya ketika kita orang membaca apa, "Ya Nabi salam alaika," atau misalnya, "Tala'al badru alaina," itu kenapa maka orang berdirian? Bila membaca itu berdirian. Ini kita kadada nah anunya nih, kambang-kambangnya. Rajin ada duit begantungan, ada nang kartu as, ada jua nang macam-macam. Ini anu kada sempat menggantungi tadi, mungkin tadi ya. Nah, kenapa maka kita bila orang asyraqal itu berdirian? Karena semua pengarang-pengarang maulid memadahakan bahwasanya ketika kita asyraqal, ketika kita berdirian, ketika kita membaca "Ya Nabi salam alaika," itu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang. Mana Nabi datang, jar? Kita kada melihat, karena kita ini tardinding lawan dosa kita. Kalau orang nang dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi kita datang waktu asyraqal itu. Makanya kita disuruh berdiri. Penghormatan lawan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu pimpinan Pondok Pesantren Ibnul Amin Pamangkih, almarhum Kiai Haji Mahfuz Amin. Ulun pernah, alhamdulillah, ulun sekolah di situ walaupun kada sampai tuntung. Jadi sidin tu waktu menghadiri maulidan, nya pian di Pamangkih itu bila maulidan ini rame orang, rame sakampungan, makanannya macam-macam, batalam jua orang itu. Santri ini habis sapundokan undangan aja. Hah? Jadi waktu orang membaca maulid dibai atau membaca maulid, pokoknya waktu itu apa kan yang dibaca maulidnya di sana. Lalu Abah Pangasuh Kiai Haji Mahfuz Amin ini dasar bujur sidin malihat bebau harum, urangnya basurban hijau, bajubah hijau, baju putih. Nah, menyalami urang nang hadir ni barataan. Ditakuni sidin lawan guru sidin. Ujar guru sidin, itu kadada nang lain nang ikam lihat itu adalah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Han, urang nang barasih hatinya, urang nang bujur-bujur wara, kada banyak dosa, malihat Nabi datang waktu urang asyraqal. Nah, kita pang, Mun kita kada malihat, parcaya lawan urang nang malihat barang. Makanya bila kita urang asrama bedirian barataan. Nah, bedirian jua, kenapa ya? Yakin kita ini bahwasanya komplek kita sedang didatangi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bila Nabi kita datang, ya kah, barakah tu pasti turun. Itu kampung Halimatus Sa'diyah tu, Pak ai. Kampung Halimatus Sa'diyah itu sebelum Rasulullah ada di situ, kemarau, rumput karingan, kambing kurusan. Jangankan kambing, nang menghidup kambing kan kurus jua. Kenapa ya? Ini lagi sedang kemarau panjang, banyu ngalih mancari. Tapi imbah Nabi kita badiam di situ, dipelihara oleh Halimatus Sa'diyah, balum lagi Nabi datang, sudah hujan sudah di sana sudah. Balum lagi Nabi datang, sudah tumbuhan rumput-rumput nang hijau-hijau sudah. Itu ngarannya barakah. Nabi datang, berubah alam. Nah, kita ni lah mungkin, jadi kita ni alhamdulillah urang Banjar ni walaupun kita dalam pandemi corona jua, tapi alhamdulillah jarang ada urang becaraian dua laki bini. Kita baca koran di Bandung, banyak urang nang ampihan dua laki bini, kada sabaran. Nang laki gajihan 20 juta, wahini maulah dodol wara lagi sudah. Nang di Malaysia jar Syekh Nuruddin, pilot, wahini bajual mie goreng. Apa mun nang ngalih bausaha? Nang maju tu pian saikung haja. Bidan haja, bidan malahirakan banyak nang positif hamil. Napa mun nang kana karantina, nang laki jua di rumah, biasanya sabulan sakali hanyar datang. Ini saban hari di rumah. Apa nang digawi, batasbih haja lagi nah. Kada lawas, jar nang bini positif pulang di rumah. Jadi nang kadada, nang kada apa ngarannya, nang lain gawian urang ngalih mancari. Nang bajual es musim hujan, babaya manggarut es, hujan hari sudah. Tu kita ka Pasar Guntung Manggis, kadang-kadang hanyar babuka lapak urang, brrr, hujan. Nang bujur-bujur maju tu buhan doktor hamil aja. Kada mati usaha, kanapa yo? Makin corona, makin banyak nang positif hamil. Itu barakah jua ngarannya, nah. Kada kawa kita manukar gula sakilo, satangah kilo. Kada kawa manukar ayam saikung, saparapat. Kada kawa ayam hintalu barang. Kada kawa hintalu ayam, hintalu puyuh barang. Yang penting ada di rumah. Kadada kita keluh kesah, tatawa haja masih walaupun duit kada tapi ada. Tapi kalau kita badiam di negeri nang lain, masya Allah, urang ribut banar. Aku bila pian kada membawa duit 200 ribu, jangan naik ka rumah. Malam ini guring di langgar haja. Ya nang di bekipas di langgar surangan. Karena bini kada manarima lagi sudah hasil sadikitannya. Tapi kita urang Banjar ni diandaki Tuhan hati kita ni qanaah barataan. Zuhud urangnya, apa nang ada, ada alhamdulillah, kada ada, kada apa-apa jua. Ya, jadi alhamdulillah, itu barakat napa ya? Di antaranya ujar sebagian ulama kita, kemungkinan besar karena kita ini adalah cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana-mana orang nih, bulan Rajab lain lawan bulan biasa. Bulan Rajab tiap langgar, tiap sakulahan, tiap rumah. Jakanya kada musim corona kita rami banar nih beundangan, ya kalo, di mana-mana orang. Cuma karena kita wahini ada acil corona nih pang sudah membatasi banar. Kada kawa ai sudah, ya sudah. Mudah-mudahan kita sehat barataan kita jua sudah. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Sebelum Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Isra Mi'raj nih, Nabi kita dijemput oleh malaikat Jibril. Di waktu itu beliau badiam di Hijri Ismail, sedang berbaring di antara dua orang laki-laki. Yang pertama paman sidin yang bernama Hamzah, Sayyiduna Hamzah, yang kedua dengan Ja'far bin Abi Thalib, sapupu sidin. Kanapa maka Nabi kita waktu itu dijemput di dalam masjid, kada di rumah? Di dalam kitab Dardir disebutkan, Nabi dijemput waktu itu di Hijri Ismail, parak Makkah, di higa Baitullah. Karena sebelum Nabi kita berangkat Isra Mi'raj itu, beliau diuji dengan ujian musibah, kamatian bini, kamatian paman yang bernama Abu Talib. Sehingga Nabi kita ini rasa kada nyaman guring di rumah. Kanapa ya? Urang hidup di rumah tangga, Bu ai, 25 tahun, kada suah bakalahian. Nabi lawan Siti Khadijah ni baiti jannati, jar Nabi kita, rumahku surgaku. Ada kita rumahku narakaku. Urang piring tarabang, mangkuk malayang, kalah pada kucing lagi bakalahi. Tetangga sabalah rumah lima buah kan mandangar, mahampas piring, bungul ikam ni umanya, ikam nang bungul jar. Bila malam ranaian pulang, kada lawas batianan pulang. Han? Ini bakalahi-bakalahi, pian baanak pulang. Han? Ya kalo, kita ni urang Banjar ni alhamdulillah jarang ada urang nang, ya jua ulun takuni naib pangulu ni, banyak kah pangulu jaku musim corona ni nang banikahan, nang bacaraian banyak kah nang bacarai? Ada jua pang guru, cuma kada banyak, nang banyak tu pangantinan jar, banikahan, apalagi musim-musim hujan nang kaini makinnya ai, bahintaluan kodok. Nah, barakah kita marayakan peringatan Isra Mi'raj, berkat kita mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta lawan orang saleh, sehingga hati kita orang Banjar ini pian kada digalauakan Tuhan. Napa haja beres haja, walaupun di dompet 5.000 haja tatawa haja orangnya. Amun biasanya, amun kada 300 di kantong, hanyar nyaman. Wah, ini kada, alhamdulillah. Kalanggar orangnya, sembahyang macam-macam. Kada bakurang ibadah kita lawan ujian-ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu berkat daripada adalah karena kita ada rasa cinta lawan Nabi Muhammad, sehingga Allah Ta'ala berikan ketenangan hidup di dalam hati kita. Nah, meninggal Siti Khadijah ini luar biasa. Gundahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedihnya hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Khadijah ini pian setia banar lawan Rasulullah. Urang nang paling sugih. Padahal di waktu itu, waktu Nabi kawin lawan Siti Khadijah, berapa ya baumur Siti Khadijah ya? 30, A 30, B 40, C 50. Ha, B nang bujur. D benar semua jar aja. Bingung kakanakannya lah, A ini, B ini, sakalinya D bujur berataan jar. Nah, 40 tahun sebelum kawin lawan Rasulullah sudah ada, sudah balaki Siti Khadijah nih. Badua sudah, Abu Halah ngarannya. Lawan nang saikung siapa ngaran, ulun kada ingat. Nah, jadi waktu kawin lawan Rasulullah, Nabi baumur 25, Siti Khadijah berapa? 40 tahun, jauh bedanya. Kanapa maka Nabi kita ini diilhamkan oleh Allah Ta'ala kawin lawan Siti Khadijah, kada kawin lawan nang lain? Padahal pian jaka Nabi handak, Nabi ini katurunan urang bungas. Mulai abah sidin Sayyiduna Abdullah, ini bibinian nang bujang-bujang, nang kada suah kaluar rumah gan. Bila Abdullah abah Nabi kita lewat, kaluar rumah barataan. Handak maitihi tu pang, masya Allah gagahnya, tampannya abah Nabi kita. Memang Nabi kita ini katurunan urang bungas. Lihati ja pian habib-habib tuh, buhan syarifah-syarifah, urang-urang nang katurunan Nabi, hidung mancung-mancung. Ada kita mancung jua cuma ka dalam. Mitak bahasa Banjarnya. Bila salismaan, uma ngalih bahinak. Napa luang hidung halus. Ada urang Arab tuh pian mun ada lilin bahinak mati lilin. Jinya. Mati langsung. Luang hidung ganal. Ada kita, ya Allah, bila salismaan, uma, iya, ngalih banar. Nah, kita, tapi alhamdulillah, syukur ya sudah. Muha ikam kada rata aja, nyata kada rata, munnya rata hantu. Nah, ini Rasulullah katurunan urang bungas, jakanya handak mancari nang bujang, ada sudah sidin. Saikung haja bini Nabi tu nang bujang. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Nang lainnya janda barataan. Itu bukan Rasulullah nang mamilih, tapi Allah nang manyuruh. Semua bini-bini Nabi nang dikawini Nabi itu kadada dari nafsu sidin. Semua daripada ilham Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk kawin lawan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Khadijah ini pian terkenal buai urang nang paling sugih. Di Makkah paling sugih. Saban hari sidin memberangkatkan 40 ekor onta ke negeri Syam, ke negeri Bahrain, kemudian ke Taif, ke mana-mana, ke Anjir, ke Tamban tulak membawa dagangan jar kita wahini tu. Motor, bamobil, macam-macam. 40 buah mobil tiap hari berangkat. Sidin bosnya. Paling sugih. Rumah sidin sanggup menampung seluruh penduduk kota Makkah pada waktu itu. Kada salang memasang tenda lagi bila sidin pangantinan. Nah, se-Banjarbaruan muat rumah sidin tuh, saking sugihnya sidin. Jaka wahini tu lah handak mahiyau laki makan nih, batalipunan dulu. Kada kawa bahiyau, oh abahnya, kada kawa. Abahnya mandatangi ka dapur bakandaraan pulang. Jar. Wih, rumah ganal banar kaya apa? Alah, padahal rumah Haji Ijai di Rantau lagi misalnya kan. Rumah Sayyidah Khadijah nih. Imbah kawin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Sayyidah Khadijah, "Mulai malam ini ya Muhammad, mulai malam ini diriku dan hartaku barataan gasan pian. Napa haja pian handak parlu gasan agama, ambil haja. Tuh kuncinya, tuh gudang duitnya, tuh berangkasnya. Mun kita mulai malam ini diriku dan hartaku ATM masing-masing." Boh, kada bahupang. Duit pian, duit ulun, duit ulun, duit ulun saurang. Bila bahutang, babunga pulang. Nah, kada kaitu. Ini Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha sayang banar lawan Nabi. "Ya Muhammad, ulun hakun masuk Islam, tapi ungkusi kaluarga ulun." Ujar Siti Khadijah, "Berapa garang saban bulan?" "Ungkusi, jaka 5 juta, bari 5 juta saban bulan." "Ya Muhammad, ulun hakun masuk Islam. Tukarakan kandaraan unta dahulu." "Tukarakan," jar Siti Khadijah, "berapa duitnya?" Kan itu. Ini agama parlu duit jua. Makanya Nabi kita diilhamkan oleh Allah Ta'ala, bini nang pertama nang sugih dahulu. Kenapa yo? Nih, mulai bahari ya. Coba pian, kita peringatan Isra Mi'raj nih. Amun kada badana, insya Allah kada bamakanan malam ini. Ujar panitia nih, kepada seluruh warga kita malam ini, malam ini apa nih? Malam Senin. Malam Sabtu kita rapat. Kadada yang datangnya sakalinya rapat. Nang datang tukang, nang datang bajual, tukang jual pentol, buan Haji Amas, bos sawit kada datang. Haji napa lagi, Haji Baras kada datang. Bingung makanannya, ya hintalu balah ampat tuh akhirnya. Tapi kalau inya nang sugih-sugih turunan, dana nih banyak, masya Allah. Kada usah sakampungan rapat, batiga cukup ai. Aku saikung sapi jar, aku Aquanya, aku nasinya, aku gurunya lawan maulidnya, selesai sudah. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh pian nih, urang-urang nang di sekeliling Nabi nih, Sayyidina Abu Bakar urang sugih, Sayyidina Utsman urang sugih, Sayyidina Abdurrahman bin Auf urang sugih, urang hebat-hebat. Kenapa? Karena memang agama tuh parlu nang kaya itu jua, parlu duit. Wakafnya cil, wakafnya cil, 50 tahun minta wakaf tarus aja misalnya. Amun kadada yang menyumbang, kada tuntung langgar masigit itu. Nah, ini Rasulullah kawin lawan Siti Khadijah. Banyak banar dananya gasan agama di duit Siti Khadijah. Meninggal pian Siti Khadijah nih, ya akhirnya Nabi nih kada tapi guring di rumah lagi. Kenapa ya? Jaka kita tuh lah rasa lilihatan aja. Akhirnya Nabi guring di masjid. Guring bukan guring wara, maminta lawan Allah Ta'ala, minta petunjuk. Kaya apa ya Allah nih, paman ulun meninggal dunia, bini ulun kadada lagi sudah. Kaya apa agama ditarusakan kah kada kah? Urang banyak nang kada katuju pulang. Di kampung Nabi kita dimusuhi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini. Ya kan? Nang menerima agama Islam ini kada banyak, padahal waktu itu sambahyang belum ada lagi. "Qulu la ilaha illallah tuflihu," jar Nabi. Ucapkan la ilaha illallah, bauntung dunia akhirat ikam. Mati ja masuk surga asal baucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sambahyang belum lagi. Sambahyang tuh kapan? Ya mulai malam Isra Mi'raj tuh. Kadada sambahyangnya lagi. Cukup jangan manyambah patung lagi. Yakin hati Allah Tuhan kita, Nabi Muhammad nabiku. Itu sudah penyelamat sudah orang bahari. Tapi ya Allah, maubah keyakinan orang tuh kada gampang-gampang. Kabiasaan urang sudah bila banyak razaki datang ka patung, "Makasih Tuhan, pian mambari razaki, makasih," ja. Nah, kina munnya ada baanak pulang lalakian manyumbalih kambing, sumbalihakan dagingnya diampar di hadapan berhala tadi itu. Kan amun kabiasaan sudah kaya apa? Contoh pala kita nih, amun kabiasaan pangantinan maundang artis. Pokoknya bila kada baartis tuh kada sah pangantinan. Bila kada bakaraoke, kada sah pangantinan misalnya. Setiap kampung kaya itu, ada aja nang manyampaiakan. Bamaulitan haja gin, kada usah bakaraokean. Bagus bamaulitan ha. Hei, jar urang baharat-harat nang ini. Tuh guru si anu haja bakaraoke sumalam. Ustaz si anu haja di rumahnya kawin bakaraokean jar. Han ngalih maubah. Urang ni manyambah patung, disuruh manyambah kadada bandanya, tapi ada urangnya. Kada percaya pun urang kafir tadi. Hah? Itu nang maulah Nabi kita sedih banar. Sehingga Nabi kita ini badiam di masjid, minta petunjuk lawan Allah. Dan itu memang jalan nang bujur. Kalau kita dalam keadaan musibah, kalau kita dapat ujian daripada Allah, jangan lari ka lain, jangan lari ka jablay, jangan lari ka diskotik, jangan lari ka HBI, lari ka masjid kita, lari ka langgar, minta lawan Allah. Karena di langgar nih pian, bukan hanya kita haja, ada di sini malaikat-malaikatnya. Amun di rumah kita malaikatnya kadang-kadang kadada. Apalagi gambar artis di rumah, di kamar, anak Nike Ardilla ada, Julia Perez ada, Luna Maya ada, di rumah badinding-dinding di mana-mana. Malaikat supan malihat, kelihatan kutang. Aku ja malaikat di luar haja. Tapi kalau di langgar, kalau di masjid, nyata sudah barang itu barasih sudah. Kada mungkin urang di langgar main bedum di sini. Ada nang main bedum misalnya nah, belak ampat, belak lima, macam-macam. Nah, ditempeling oleh nang panitia wara, ya kalo. Tapi kalau di rumah kita, macam-macam nang menghalang malaikat itu datang. Di antaranya gambar-gambar, patung-patung, alat-alat musik, gitar, suling itu jangan ada di rumah kita. Bamaulitan guru ai jar di rumah ulun jar. Sakali kalihati di hadapan, uma gambar kutang. Bibinian kada bakukutangan. Pernah ulun guru sambahyang hajat. Sambahyang hajat guru ai jar. Di mana? Di hotel. Ayu haja ulun insyaallah. Ampar urang sajadah di hadapan. Sakali ulun batungak ka atas, ganal banar lukisan. Lukisan babanda, nah, kada babajuan. Ma, jaku, aku ni badua salamat kah, badua tulak bala kah di sini nih. Maka urang minta supaya nih hotel nih anu laris lah guru ai jar. Asa kada yakin kabul lagi, napa mun nang di hadapan saurang ganal kaya pintu tu nah gambar bibinian kada bakukutangan. Nah, kaya sumangka ganal bandanya. Malaikat kada masuk ka situ. Jadi kita sembahyang, ya Allah, dua napa lagi nih, dua tulak bala lagi sudah. Kada cocok kita badua sambahyang hajat. Tu nah, buang dulu gambar itu. Kita handak baacara maulid, alat-alat musik kepinggirakan dahulu. Kanapa yo? Karena kita handak maundang malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka bila kita itu badiam di masjid, di langgar, minta lawan Allah, maka malaikat itu maaminakan inya. Jadi kita mudah, ya Allah, mudah-mudahan ini, amin, ya malaikat, amin, amin, amin. Nah, itu untungnya bedanya kita lawan di rumah tuh berdoa baik. Ini Rasulullah malajari lawan kita, Nabi kamatian paman, kamatian bini. Nabi kita di masjid badiam, minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar bujur jua. Hei malaikat Jibril, jar Tuhan, tuh bawa kakasihku Muhammad. Dia dalam keadaan sedih, kematian pamannya, kematian bininya, ni agamanya nang dibawanya banyak nang kada katuju. Bawa inya bajalanan. Ka mana? Ka Angsana kah? Kada. Ka Asmara kada. Bawa ka langit. Kina kulihatakan, jar Tuhan, penampilan-penampilan nang sehingga inya kada ingat lagi lawan kamatian bini lawan pamannya tadi itu. Banyak nang diperlihatakan oleh Allah waktu Isra Mi'raj tu, boy. Di antara nang dilihat oleh Baginda Rasul nih. Nah, ini buraknya mulai tarabang sudah. Tanang ja pian-pian dapat nasi bungkus jua sudah. Lawan kita orang sini jua ya kalo han. Buhan pian kada nang jauh-jauh jua, ustadznya orang sini jua kita. Nah, jadi munnya haus ada banyu, munnya lapar ada wadai. Nah, bapak-bapak nang di luar itu pinanya ada nang makan pang sudah. Ayo sabar, sebentar lagi. Jadi Allah Ta'ala ini handak mahibur Rasulullah. Dasar bujur bila kita minta lawan Allah tu pian ditulungi Tuhan. Asal tepat permintaan kita, asal bujur tempatnya. Amun datang ka diskotik nah benyanyian dus dus dus, makinnya ai kita batambah. Kada selesai masalah. Tapi kalau kita minta lawan Allah Ta'ala di masjid pulang, di langgar pulang, nah, baudu pulang kita, ya Allah, ya Allah, insya Allah kada lawas ditulungi Tuhan jua. Ini Nabi kita kaya itu. Bawa ya Muhammad. Hei malaikat Jibril, bawa tuh hambaku Nabi Muhammad, bawa bajalanan, hibur hatinya supaya jangan sedih lagi sudah. Pakai napa membawa? Pakai burak. Burak ini lain nang pesawat burak bahari ada lah. Burak ini binatang surga. Di dalam surga adanya, dibawa ke dalam dunia, membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu di perjalanan itu pian Nabi ini dilihatakan Tuhan. Ada sakelompok manusia, lalakian, bibinian, nang dipukul kepalanya, Nang dicatuk kapalanya, pacah kapala, lalu basampuk pulang, dipukul pulang, dipukul pulang, dipukul pulang. Imbah tu jadi pulang kapala, dipukul pulang. Jadi jar Nabi kita, "Ya Allah, kasiannya buhan siapa itu? Hai malaikat Jibril, siapa itu nang dipukuli kapalanya tu?" Jadi ujar malaikat Jibril, "Itu ya Muhammad, umatmu nang kapalanya itu barat daripada sambahyang lima waktu." Kulir sambahyang. Nih malam Isra Mi'raj ini nah, itu Nabi maurus sambahyang tuh pian luar biasa. Asalnya berapa ya sambahyang tuh? 50. Zuhur, Pak ai, 10 kali. Asar 10 kali, Maghrib 10 kali, Isya 10 kali, Subuh 10 kali. Jakanya jadi nang kaya itu pian kada sawat ka pasar lagi, sembahyang tarus tuh pang. Handak bajualan, Allahu Akbar. Ah, bang pulang ka urang, apa mun hanya sambahyang subuh 10 kali sudah. Jangankan nang 10 kali, nang dua rakaat aja gin bilang kada sembahyang kita. Sembahyang subuh tuh dua aja. Tapi paling berat pian sembahyang subuh tuh. Lihati ja Maghrib banyak urangnya. Subuh, apa, Isya ada aja urangnya. Subuh, masya Allah. Imbah imam kadang-kadang di langgar di masjid tuh sebelum waktunya tuh kan diputar mengaji dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Imbah tu kada lawas. Ya arhamar rahimin irhamna. Jadi jar nang di parak langgar. Aku paget talinya nih isuk tuh jar. Muyaknya ai. Kasungsungan membuka mik. Nah, itu bila ada nang basuara tuh lain inya kada, tuh hantunya di dalam awaknya tuh. Kada lawas, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dua lapis salimut pulang. Ujar iblis, malam masih, malam masih, malam masih panjang lagi. Han, jakanya si imam nih lah, imam nih handak masuk surga surangan lawan Bilal nih, imbah azan kamat lagi inya. Tapi berhubung handak supaya sakampungan masuk surga, ayo hadangi dulu imbah azan sembahyang sunat, lalu ditambahi ya hayyu ya qayyum la ilaha, berapa kali tuh? 40 kali. Sambil bajalan, oh kadada nang basahnya, kadada yang datang sakalinya. Tambahi pulang la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Ya Allah, kadada yang datangnya jua. Urang di masjid sudah waladdallin, amin. Di muka situ sudah la ilaha illallah, la. Saurang masih ai la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Mahadangi kalau ada nang datang. Akhirnya si Bilal nang ini kamat. Imbah kamat bakuciak, "Api, api, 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 oh, api, api bangunan!" Ya. Napa ada nang kada basalawar langsung mambawa gayung. "Mana apinya? Mana apinya?" "Api naraka," jar sidin. Kenapa iya? Itu pang api naraka nang aslinya. Amun sudah kita nih lawan api dunia, uma takutan banar kalau kabakaran rumah. Tapi kalau sudah api naraka kita kada wani, wani kita kada basambahyangan. Nah, itu maksudnya. Dipukul kena kapala kita kena oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mun koler sembahyang. Aku, jar Nabi kita, maurusakan sembahyang nih 50 jar Tuhan, wajib lawan ikam lawan umat begawi. Nggih, jar Nabi kita. Nabi kita sanggup aja 50, cuma karena kaganangan buhan Guntung Manggis nih pang. Kaganangan buhan kita nih nah. Kasihan. Aku, jar Nabi Musa, sudah mauji Muhammad ai. Dua rakaat di waktu pagi, dua rakaat di waktu sore. Umatku tuh gagah-gagah, urangnya kuat-kuat. Nabi Musa tuh pian bulu awak sidin tambus baju sidin. Kayapa bulu nang lain lagi? Gagah urangnya. Sakali manampar anak buah Fir'aun, langsung mati. Ada kita sakali manampar 10 kali belum tentu mati kita. Nah, sudah kuuji, disuruh sambahyang pagi sore aja, dua kali aja, banyak nang kada sambahyang. Umat ikam lamah-lamah, urangnya tampur angin gagaringan, kana hujan salismaan, kana panas saminggu kada turun begawi, garing dulu aja. Hah? Ini kita nih batukan macam-macam misalnya. Hah? Jaka musim nanu nih bukahan buhan pian bila batuk tuh. Corona aja. Gitu. Nah, batuk pulang dua kali sudah. Jadi, Bu ai, napa ngarannya? Kaganangan lawan kita nih haja Nabi kita. Ayuha, basupan aku, jar Nabi. Ya Allah, kurangi lagi, minta karinganan. Ayu, jar Tuhan, kukurangi lima. 45. Eh, jar Nabi Musa, masih banyak. Sampai berapa kali bebulik ya? Hah? Setiap kali bebulik dikurangi lima. Sambilan kali Nabi bebulik, kurangi lima, sampai tatinggal lima aja lagi. Ini jaka bajualan pian bangkrut. Ini berapa jar ulun harganya kambang nang ini nih? Jadi jar pian 50. 5.000 hakun lah jar ulun. Tawak pian lawan kambangnya, bungul ya. 50 paling kada menawar 45 barang. Ada ja hujungannya sedikit. Ya paling sedikit ini paling kada nah 40.000 barang. Ini kada, 5.000. Asalnya 50 jadi lima. Banyak banar diskonnya nih sudah. Jaka bajualan bangkrut nang kaya itu. Tapi Allah Ta'ala sayang lawan kita. Ayu ja Muhammad ai, maraha kada jadi 50, lima nih barang nah. Tapi jar Tuhan bila manggawi bujur-bujur, tatap kubari sama dengan 50. Zuhur sembahyang, asar, dan itu mula barataan pala papatin keselamatan kita dunia akhirat. Sembahyang nih. Biar nakal kaya apa, asal sembahyang, insya Allah babaik kena inya. Imbah sembahyang subuh, mambawa waluh urang lima biji. Ah, jar nang bini, imbah sembahyang mambawa waluh pulang. Kanapa maka mambawa ampun urang? Ini tahulah, bakurang rajin 10 jar. Han berkat sembahyang bakurang lima biji sudah. Kena pulang sembahyang zuhur mambawa waluh urang pulang tiga biji, bakurang pulang sampai lima waktu, ampih mambawa ampun urangnya. Karena jar Tuhan, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu mencegah keji dan munkar. Insya Allah ampih asal bujur-bujur sembahyang, baudu, salawar rapi. Amun baudu tapi salawar belubang di lintuhut, belubang di burit sini, ada sah sembahyang. Nah, ini maksudnya itu adalah sesuai syarat dan rukunnya. Insya Allah berubah kena kita. Maka bila orang tu rajin pian sembahyang, parajakian gitu aja sudah. Apalagi sembahyang bajamaah. Karena jar Nabi kita, sembahyang bajamaah itu lebih baik daripada sembahyang surangan 27 derajat. Sembahyang surangan sajuta, bila kita bajamaah 27 juta digaji. Milih mana? Milih nang 27 juta mun pintar kita. Amunnya dilanggar pulang sembahyangnya di masjid pulang, kada 27 juta rupiah lagi, 27 juta dolar. Banyak lagi kita. Lihati ja pian, bila rajin urang tu sembahyang bajamaah, rajakinya lain daripada nang lain. Amun urang tu kada parajakian, dasar kada sembahyang urangnya. Bila urang sambahyang, bagantung baterai haja di talinga. Kan subuh parai, subuh jam 10 hanyar bangun. Kasian Rasulullah, nih maurus sambahyang kita nih. Mudahan jar Nabi kita lima nih tagawi barataan. Ternyata kita ada nang saminggu sakali sembahyang, ada nang zuhur haja sembahyang. Kasiannya pang. Jakanya lih guru lih, ja sakali Nabi babulik lagi. Nang lima tadi nih jakanya sakali lagi babulik, nyaman ampihan haja sembahyang sudah. Kaya itu kah kahandak kita nih? Kasian Rasulullah. Urang mahargai misalnya tuh lah RT kita nih, maurusakan supaya nyaman, jalan baaspal, kemudian ada langgarnya, bantuan macam-macam sudah. Nah, kita hargai ya inya. Kita terima kasih barang, kita pakai bujur-bujur langgarnya. Amunnya kada baurang, udah sertifikatnya jual aja sudah. Ya Allah, mun kita nih baulah langgar, baulah masjid, kada disambahyangi jua, udah tulisi di situ dijual. Apa kada disambahyangi jua misalnya, jangan sampai kaya itu. Insya Allah di langgar sini nih mudah-mudahan barataan hidup jamaahnya sehingga kita ini diberkahi oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi intinya pian Isra Mi'raj itu adalah sembahyang. Nah, ya kan? Terutama kita sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Bila kita sembahyang beberkah dunia, beberkah akhirat. Maka jar Nabi kita nang pamulaan dipariksa Allah Ta'ala sembahyang tadi itu. Ah, mudahan laki pian panyambahyang, mudahan bini pian panyambahyang, mudahan anak-anak kita sembahyang barataan, sehingga hidup kita ini nyaman dunia akhirat barataan. Mungkin itu haja nang kalau kita kisahkan dari awal sampai habis, insya Allah basi nasi nang pian siapakan ini. Nah, jadi cukup haja sudah, ini kan panjang lebar sudah, dan pian rancak haja mendengar ulun bebacaan sudah. Ini haja mungkin yang ulun sampaikan, kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Kita berdoa kepada Allah Ta'ala mudahan sehat barataan, mudahan komplek kita aman barataan, mudahan anak-anak kita yang saleh-salehah, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, dan kalau ada nang sakit mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kalau seandainya kita habis umur mudahan husnul khatimah, mati masuk surga bighairi hisab barataan, dan mudah-mudahan kita berkumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Demikianlah yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.